Shvngbe svng pàmvrá. Dèni nø lvgong mvshé vjú vl we dang tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, lvgong pv̀nrì mvme pv̀n v̄le. Mvnvng lvgong, gv̀mzøng lvgong, lvgong naq, lvgong mvshé angpv̀npv̀n vl nø kvtná mìe. Kvtná mì we nø darì lvpat kèní vkvt høq í ráì. Amò pà, nònggùn vl pà í rvt kvtná mì we íe wa lòng svng wa sháìe. Gapv̀n v́mpà nø pàdang cìnge wa lòng svng tøpni tøprang mvshá yà ngì. Lvgong nø nònggùn svng wáshìe wa lòng wa sháìe. Iwe vkvt lvpat taq nø vyúng mvshǿng kapv̀n nø gúng kazv̀ng dvpvt vjú v̄le, vjú zìe. Lvgong nø kadang svng nònggùn wáshìe warì gun dvtøp ma nò nø shárv̄mshì lú ngì we íe. Dènila nøngmaq rvgaq Myanmar móngdàn taq gø lvgong mvshé dvzū lú ngà pàrvt íe wani, lvgong mvshé taq shvrǿng lùng svng vgá mò we nònggùn, shvwi dǿng lùng svng dvcà mò we, nǿngzá yv̀ng rvt vsvng góng tø̀ lùng svng vgá mò we nònggùn yarì v̄le. Wervt angcì angkàng lvpat kèní dvciqciq kvtnv́m daqshà we lvgong mvshé svng téwa dø̀ngku vrv̀m mí vjú lúnlv́m rvt kvtnv́m dvzaqshàì. Shvngbe svng oqà.